long live! TWF long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! YTF ke! TWF ke! 16 Mandinagar Pulinpur ADC constituency ni bising khopjaknai Champa Besi Nareng kamio BJP CPIM yakarwi nukhung khungchibani khorok bwrwi chisa voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno bana yapharwi lamsogwi nahakha 12 Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi, logio tongo MDC Jiten Debbarma khobwi kwcham EM Chandrodoi Rupini. Belai no hambai. First time joto lukurokno tei chini joto media takhuk sokno. Tini chwng 12 tarik May 2026. Mo bo Champabari bisini bisingo khopjak omo Narengbari o. Tini kaisa chini Tipra Mothani luajimani bisingtwi khai kaisa joining program khlaijak oro. Oro tini manjak phaikha chini o amchaini no chini local MLA, chini borok no Sir Biswajit Koloi, tai tongo chini borok no Sir Chandrodoi Rupini, chini senior leader, tei former EM, TTADC, tei oro joto chini local chairman, joto leaders ni presence o tini kaisa oro, chini kaisa joining program khlaijak oro, BJP tai CPIM ni borok miliwi 15 family ni 41, 41 voter bor tini chini bubagrani thansa ni mario kwtal khai join khlai phaikha. Aboni bagwi borno khabai khubai lamsogwi naharo. Tai agami dino o bisio wngkha o kamio chwng obono srai srai wngkha je agami dino Tipra Motha jekunu nirbachono chwng o jaga o bina protidwandi chwng oro kwplai wng sinai, abo tei kunu sondeho kwrwikha. Aboni bagwi oroni je samung tang tongnai bises khlainai chini takhuk Gobindo Rupini, bini tai tongmung baino tini o joining program wngwi tongo, aboni bagwi bono belai khe hambai ma yapharo. Hambai. Belai hambai chini media rokno, tini chwng chini takhuk Gobindo Rupini ni netritwe chwng o Champabari BC tai Nareng kamio chwng kaisa yachakma panda tai chwng oro joining chwng mankha tei chini bubagrani thansa o hamjagwi sok paikha borok chwng bai baksa oro 15 family tei 41 voter, 15 family 41 voters rok borok chwng bai baksa tini chini bubagrani o thansani mari o hamjagwi borok tini Tipra Motha o jogdan sok paikha. Chwng borokno joto oro tongnai rok chini MDC tongo, borok gwnang Jiten, tei chini kwcham EM tongo, chini borok gwnang Chandrodoi Rupini, tei chwng jotono milai chwng bono kha thansa kha baksa khaiwi chwng bono yachagwi nalaikha, tei borokno chwng belai belai hambai bo yapharkha, borok jora tongsani chwng bai baksa chini bubagrani loge phaimani bagwi. Tai chwng jotono sio chini bwskangni je VC election thangnai o actually o vote o prai 50, 55, 60 voter side BJP ba others wngo sogwi kha, aboni bisingo tabuk prai 40, 41 voter already Tipra Motha o sok paikha. Tar mane no o vote o tai chwng uansugo oro other onyo kunu party, na CPM, na Congress, na BJP, oro tar mane kwrwi kha hwnwi mankha chwng, nirmul hwnwi mano. Tai chwng bwskangni je election rogo ba chini bwskangni je VC election rogo chwng oro bina protidwandini chwng painai, obo chini 100% confirm. Ebong chwng oroni joto lukurokno mon sana muchungo chini je VC election obo chini bagwi belai challenges, because chwng thangnai 10 bosor romwi chini je sorkar tongnai, hai khe kunu ekta party chokranto khaino je 10ta bosor lai rohorkha, chini elected member kwrwi khai, chini chairman kwrwi khai Tiprasa area o. Kaje obono tini chini bubagra Supreme Court o case khaimani yagulo tini chwng June mas ni bisingo VC election khainani bagwi chwngno declare ma rikha ebong baddo khai borok ma sakha ebong chwng oro success wngnai obo kaham kheno chwng saimano ebong chini Tipra Motha kwbang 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 vote baino chwng pass wngnai ebong kwbang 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 jagao no chwng bina protidwandwitai uncontest no chwng vote joy wngnai o jagao hai se confirm. Amoni bagwi joto kha takhuk tei bukhuk songno norok jotono ang kha kaham yapharo, chwng jara bubagrano tini logi ri tongnai rok chwng kha maloknai, chwng bubagrano logi ma rwlainai, bubagrano ekmatro chini bagwi solution twi phai mannai, bubagrano ekmatro chini o hao chini ha chini sason khai twi mannai, chini demand chini dabi o twi mannai hinwi chwng kha uansugwino chwng chini bubagrano logi rwlainai phaidi hinwi joto lukurokno tini kok kwcharo. Hambai jotono, thank you. Dara nwng bo party ni yak, chini Tipra Motha bana romkha tabuk? Ang BJP party ni Tipra Motha hamjai bana romphaikha. Nwng tamni BJP yakarwi Tipra Motha phaina nangkha? BJP o naima wngkhai kunu chini subida nukya. Wngkhai aroni bisingo ba Ano president kha. Ano ang saksa ano dadi. Ano skok di o hanja bro honla bro skok kha. Ani aro hon ani khusi. Skok mani ang khusi ngata. Ta abo to ta o Gobindo Rupini wngna bo nuhunwi chwng boni bisas bai chwng lo phaikha. Abono sana thangkha hwnkhe, o bwskango chwng bono chongna, bwskango bono chusarwi horna chwng. Hambai aswk. Belai khe hambai media rokno. Ang to CPM ni vice chairman khlaima to 10 bosor khlai phaikha. Tarpore to o prai 18 ni simi tabuk abo teni thangjakno. Hai phano ang o bwskang vote rogo ang Tipra Motha no rwo. Ang oro kunu guideline bo riya, kunu bo omtwi rok kwrwi ta. Tei chini o da Monu song rok bo ano sa phaikha, omtwi rok vote da vote ma khna ta hai din khe ang khwlai liya, Motha no rwkha, chini raja no ang bisas tongnai hwnwi kaisa uansuk kha. Puila no khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number.